Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no peb yuav los saib qhov xwm txheej twm poob pas hawv tuag coob kawg nkaus li, los peb sib cog saib daim video ntawm no mus seb yuav zoo li cas, los peb soj lub paus kom kawg lub ntsis seb nws zoo li cas niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hi guys, yeah, so today I'm here to show you that there's a problem here that one of our neighbors have lost six buffalo. Yeah, passed away here, and they are coming to pick up all the buffalo. So we are going to check, want to see and what is the problem and what happened to all those buffalo, why dead all six buffalo. Yeah, I just arrived here and we're gonna see together. I got a little bit sick, so I just here and to see. Yeah. Ib co phooj ywg los qhia kuv tias muaj ib co twm los tuag tim no na, ces peb sib coj mus saib na yom. Sib coj mus saib hais tias tuag rau tus no, tuaj nyas av tuag no yom, ces tim no na yom, ces lawv twb tuaj mus phais lub tsheb nres ntawm no. Ces peb sib coj mus saib seb zoo li cas na, es mus saib seb zoo li cas na. Kuv lawv qab xwb, kuv tsis xab npais thiab ces kuv tuaj saib seb nws zoo li cas na, es peb mus saib ua ke. Thaij loo YouTube yom. Ua pub. Xu ntxias loj kawg na. Xu ntxias ntau kawg. Tsawg tus? Tsib tug los? Cas tuag coob luaj ne, dab qhov twg na? Cov twm yog ntawm no na yom. Coob kawg peb pom no. They said seven buffalo coming here, taking about here and lost fire dead. Yeah. You see. This one haven't dead. You see, so it's still big, but I think you see, haven't dead yet. Still have, still breathe now. Tus no tseem ua pa na yom, tus no tseem ua pa xyuj xyoom, tsis tau tuag. Tuag yog ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, rau tus nkaus los. Coob tiag tiag yom. Dab hawv no nyam heev los yog cas ne yom? Yog hais tias los da dej lub pas hawv ntawm no na yom, da dej lub pas hawv qhov no ces kuj nyam av tawm tsis tau. Yog the buffalo coming, taking about here and lost all. See, very deep. Yeah, around 1 meter. Yeah, yes. Oh, the size very deep. Qhov no muab tus pas no txhos seb na, seb txij nkaus no thiab ces 1 mev, 1 mev 20 30 ntawd. Ces lawv thiaj tawm tsis tau ces lawv kuj muab cab rau sab tom no tawm saum no. Ib co twb phais tom no. Yog ib qho xum xiav loj kawg na yom, ntawm ib, yog tias ob peb tswv no ib leeg ib tug xwb no mas kuj tsis mus cas, tab sis tib tswv xwb ces yog xum xiav loj tshaj plaws na zaum no. Tsis tham los cug los tsaws kiag laij mas tsis tham los tsaws no mus. Tsis tham tsaws no mus laij. Ciaj, ntsia kiag tag kis no rau tom no, yog pom tag kis no zoo cas. Yog tias tag kis no nws sab sab no ces, yog nws nti lawm, yog nws nti lawm. Yog tias nws rov qab zoo zoo sai sai tag kis no los rau tom no, ib tsam ces, ib tsam ces, ib tsam ces nws rov qab nti tau sawv tau. Tus loj tshaj lawm, tus loj tshaj lawm. Koj tsis tuaj saib kiag no hmo. Rub tsam no. Nte, nte, nte. Kho tus twm rau pab yam nrau. Thawb tsis yog tej tsheb ko muaj roj tseem thawb tsis cawv. Khuv xim tiag tiag, plaub tsib tug twm. Nplog saib zoj peb tsis muaj tiag, Nplog qhov siab. Nplog mas koj tau ua lub tsis them no. Yuav tsis tau ces tsis muaj li ntag, kom Nplog mas. Tsis yuav tsis tau li ntag. Muaj 5000 kiag. Muab 6000, kuv muab ib twb tes tau ntawd khiav, yog tsis muaj nyiaj yuav. Kuj tuav, tuav kuv nrog lawv xyuas ntawd. Kuv muab ib twb. Muaj quas ntsa tso ob leeg os. Los thauj ib lub xwb, ib lub thauj ib tug mas. Ob tug peb tug thiab no. Nyuaj siab. Lab dav 7 lab, 7 lab ces seb puas lam muag. Qhov tias nws nej pab hluas tau muaj ib tug me nyuam tas tas yom. Ntawm no kuj yog tus tswv yom, tus tswv ntawm cov twm uas xiam no ces no peb los thiab. Ces koj tham me ntsis rau hauv paus seb xiam tsawg tus thiab xav hej yuav ua cas thiab. Kuv cov twm na, cov no tag nrho yog rau tus na, tag nrho yog rau tus ces kuv tias los noj zaub los txog tim hav dej hav av nyam tim no ces los da hawv na, los da hawv ces tuag tag nrho yog rau tus. Tuag rau tus, tuag tag nrho yog rau tus na. Ib yam hais kev pua zaum no ne yus ho xiam puas ntau npaum cas thiab na yom? Pua zaum no yeej hais tias yog rau tus ces muaj laij los nyiaj tag raug ntau. Kwv tij phooj ywg sawv daws yog nyob deb nyob ze twg ho pom dej siab los ho pab txhawb nqa kuv thiab. Yog muaj cov ho ib yam ho xav pab no los sau ntawv tuaj rau hauv kuv no na es kuv mam li ho tiv toj nyob rau ntawm zos ntawm no. Li ntawd xwb yom. Ua tsaug ntau. Yeah, so he lost many buffaloes and anyone would like to help him lost his buffalo, six buffalo. Before we can raise six buffalo, so we takes many years, almost 10 years to get six buffalo, and feel so sorry for him also. And if anyone would like to give him like to help him a little, so you can contact me on Facebook here. Tsam no ces peb kuj cab cov twm los rau sab tim no tas na, rub los rau nram no tag no na yom. Yog cov nplog yuav yuav lawm na yom. Nplog yuav, nplog yeej muab tsis tau nqi kiag thiab. Ob tug loj no thiab ib tug me, ob tug no yog maum laus na. Ces yog 10 lab no yom. Yog tias twm muaj sia ces tus no ces twb 10 tawm lab lawm, ob tug no ces peb plaub caug no lauj. Yog tseem nyob na, yog tseem ciaj na. Tab sis mas zoo no ces lawv muab peb tug tab sis yog 10 lab. Yam nej cia pab no plaub leeg na. No na, kuj sib pab rub no. Kuj yog tias muaj cov kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj sib pab rub li no na yom. Rub li no yom, mam rub hla dej mus sab tid. Nyuaj kawg thiab yom. Tsis mus li, ob leeg twb tsis mus Vaj Yawg. Tib no kuv thaij nej thiab no Vaj Yawg na. No na yom, sib pab rub. Thauj ob tug twm mus ua ntej pem lawm na. Lub ko pem yog lus thais kuj thauj mus lawm yom. Kuj thauj mus lawm. Ces cov kwv tij tuaj sib pab kuj ib co kuj mus tsev zuj zus na. Thauj mus ua pem lawm, tus dej no ces muab hais los ces nyam av na, tus dej no txias txias ho ces nyam av na. Yog cov thaum ub ntawd los nyob lub Noom Pos no ces paub tias tus dej qhov sau no yom, tus dej no, dej qhov sau no, muaj qhov tas zog ces tuaj ces kuj poob qhov. Ces lub nram no kuj yog thauj tej plab hnyuv me ntsis me ntsis ntawd na. Kuj yuav los mus tsev lawm yom. Ces tshuav ib lub nrad yog lub ob tug nyob nrad ces nplog yuav muab nplog lub Hyundai tuaj thauj no na. Lub nrad ces nplog muab nplog lub Hyundai tuaj thauj nrad no na. Sawv daws kuj tsaws twm rau saum tsheb li no. Yuav tag ces kuj yuav paim thiab. Ob tug nyob kawm ntej noj zog rau pem, ob tug pem ces lam khiav. Wb twb khiav sab thiab ne. Poob hawv dej, twm tuag, keej luam dej kawg, ua tsis tau luam dej. Keej luam dej kawg tiam sis tib no ua tsis tau. Thaij kuv twb thaij twb hais tias. No ces thauj kawg nkaus, peb tus no yog Nplog. Nkawd tau ib leeg 17 phav. Ces Tshoj nqa 12,000 los lawm thiab. Nqa 12, nqa thiab. Ces Tshoj los diaj no wb ob xev, ho Vam Paj diaj no wb ib xev. Kuv suav nyiaj tso. Kuj mus tsev lawm na yom, kuj yog tias tiav zuj zus li. Thaum mus li no na yom, ces kuj yog tias thaum tag nrho li no, ces tej qhov video no yuav los xaus li no na, coj peb sawv daws los saib twm poob qhov hawv tuag na yom, tuag rau tus. Ces sawv daws kuj ua tiav zom zaws kuj yuav los mus tsev zaum no na. Kuj ua tsaug rau cov niam cov txiv uas koom saib peb los txog rau qhov kawg na yom. Ua tsaug ntau rau sawv daws. Es leej twg muaj nyuj muaj twm los yuav tau saib xyuas ntshis thiab yom, tsis xav kom zoo li no. Tsis xav kom zoo li no thiab yom, tiam sis ib zaug kuj ib sij huam yom, twm kuj poob xiam tag yom. Pas tas yuav tsum ntawm dag dag os, 50 60 lab pov kiag rau lub qhov hawv tid lawm. Kuj yog ib qho kev xiam loj tau kawg na. Leej twg los kuj khuv xim, tsis xav kom puas no yom, tiam sis ib sij huam kuj ho pab tsis tau tej tsiaj lawm los tsis ua li cas mam rov qab khwv tu dua na yom. Li ntawd ces ua tsaug ntau ntau rau sawv daws na. Li ntawd na yom, ces peb kuj los saib lawv thauj twm, thauj twm kuj yuav tiav zom zaws li no na, ces kuj ua tsaug sawv daws los koom kuv coj peb mus saib lawv ua txog qhov no na.